Cześć kochani! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Poczytaj mi Marto i zapraszam do wysłuchania nowej serii bajek Misia i jej mali pacjenci. Opowiadanie drugie. Deszczowy pacjent. Z błękitnego wazonu wyłaniał się kolejny kwiat. Jeszcze tylko jedno pociągnięcie pędzla i czerwony mak dumnie zaprezentował delikatne płatki. Teraz przyszła pora na habry. Misia zanurzyła pędzelek w niebieskiej farbie i z zapałem zabrała się do pracy. Chciała skończyć obrazek, zanim mama się obudzi. Na pewno będzie jej przyjemnie, gdy wstanie i zobaczy na stole bukiet swoich ulubionych polnych kwiatów. No i jak? Zapytała, robiąc kilka kroków do tyłu i zerkając na obrazek z większej odległości. Hał, hał! Popik z uwagą wpatrywał się w pękaty wazon. Masz rację, Popiku, ucieszyła się Misia. Brakuje tutaj motylka. Po chwili na puszystej kuli różowej koniczyny przysiadł żółciutki cytrynek. Hał, hał! Psiak szczekał z aprobatą i skoczył w kierunku drzwi. Już idę, Popiku, tylko cicho. Dziewczynka przyłożyła palec do ust. Pamiętaj, że to niespodzianka. Mama nie może się obudzić. Misia zakradła się do salonu, ustawiła obrazek na stole i pomknęła szybko do kuchni. Po chwili usłyszała głośne kichnięcie. A psik! Mama wychyliła się spod koca w poszukiwaniu chusteczek. A psik! Oj, jak ja mam już dosyć tego kataru! Jęknęła, ale zaraz potem zerknęła na stół i wykrzyknęła z zachwytem. Och, jakie śliczne! Właśnie takiego widoku mi brakowało. Od razu mi lepiej, Misiu. Dziękuję. To wspaniała niespodzianka. Cieszę się ogromnie. Misia podbiegła do łóżka i przytuliła się do mamy. Mam nadzieję, że szybko wyzdrowiejesz. Ach, bardzo bym chciała. Pani Kasia pogładziła córkę po rudych lokach. Ale gdy spoglądam na dwór, wcale nie mam ochoty wychodzić z łóżka. Misia zerknęła w stronę okna. Deszcz bębnił o parapet, a gałęzie rosnącej nieopodal wierzby uderzały o szybę kołysane przez gwałtowny wiatr. Dziewczynka z trudem mogła dojrzeć wejście do swojej lipowej kliniki. Na szczęście na razie nigdzie nie musisz iść. Misia poprawiła mamie koc i poszła do kuchni. Zaraz zrobię ci herbatę, a ty sobie odpoczywaj. Dziękuję ci, Misiu, ale to chyba niemożliwe. Pani Kasia westchnęła. Ach, pamiętasz, obiecałam babci Helence, że będą podlewać kwiaty w czasie jej nieobecności. Ostatni raz byłam w jej mieszkaniu 3 dni temu. Boję się, że wszystko uschnie. W takim razie my pójdziemy, zawołała ochoczo Misia, stawiając na stoliku kubek gorącej herbaty z cytryną. I tak mieliśmy zaraz wyjść na spacer, prawda, Popiku? Po chwili przyjaciele wędrowali radośnie w kierunku starej kamienicy, w której mieszkali dziadkowie. Listopadowy ziąb wcale im nie przeszkadzał. Misia, otulona wielkim fioletowym szalikiem, wesoło skakała przez kałużę, wymachując na boki zieloną parasolką. Popik beztrosko poszczekiwał, ciesząc się ze wspólnego spaceru. Po kilku minutach znaleźli się pod bramą 3-piętrowego budynku. Jesteśmy! Ucieszyła się Misia, składając na schodach mokrą parasolkę. Chyba poza nami nikt dziś nie miał odwagi, aby wyjść z domu. Hał, hał! Szczeknął Popik, otrzepując białe futerko z zimnych kropli deszczu. A tak? Masz rację! Dziewczynka poklepała psiaka po mokrym łebku. Rzeczywiście, ja też zauważyłam tego chłopca przed wejściem do dziadkowej lecznicy. Myślisz, że na niego czeka? Przecież dziadek wywiesił kartkę o urlopie. Szybko jednak zapomnieli o chłopcu, gdy znaleźli się w przytulnym mieszkanku babci i dziadka. Misia podlała kwiaty i na chwilę przysiadła w swoim ulubionym fotelu pod rozłożystą palmą.
Jak miło! Westchnęła zadowolona, a Popik leniwie wyciągnął się u jej stóp. Ale teraz zapomnij o odpoczynku, mój drogi. Musimy szybko wracać do mamy, bo będzie się niepokoić. Psiak niechętnie podniósł się z miejsca i już po chwili opuszczali razem starą kamienicę. Jednak gdy tylko Misia skierowała się w stronę domu, Popik gwałtownie zaprotestował i spojrzał w przeciwnym kierunku. Dziewczynka odwróciła się i zobaczyła, że pod oknem dziadkowej lecznicy dla zwierząt wciąż stał ten sam chłopiec. Z włosów kapała mu woda, a oczy mrużył przed zimnymi podmuchami wiatru. Misia zauważyła teraz, że chłopiec trzyma w rękach jakieś zawiniątko i stara się je jak najlepiej osłonić przed chłodem. Nie jest ci zimno tak na tym deszczu? Zapytała nieznajomego. Chłopiec wzruszył ramionami i spojrzał na okno gabinetu. Weterynarz trochę się spóźnia, odpowiedział zmartwiony. W sobotę powinien przyjmować od 12, a jest już prawie 1. Ale dziadek wyjechał. Będzie dopiero za tydzień, wyjaśniła Misia. Przecież wywiesił kartkę. Spojrzała w kierunku drzwi i jęknęła. O nie, chyba wiatr ją zerwał. To znaczy, że dziś go nie będzie? Chłopiec powiedział to łamiącym się głosem, a w jego oczach pojawiły się łzy. W takim razie nic tu po nas, tygrysku. Poczekaj! Misia chwyciła chłopca za ramię. Może ja mogłabym pomóc? Masz tutaj chore zwierzątko? Chłopiec odchylił nieco granatowy koc i oczom dziewczynki ukazał się maleńki, pasiasty koci łebek. Zielone oczy były zamglone i ze smutkiem spoglądały na Misię. Zachorował, wyjaśnił chłopiec. Od 2 dni nie chce się bawić i jeść. Cały czas tylko śpi. Koniecznie musi go zbadać weterynarz. Chodź ze mną, zdecydowała Misia. Dziadek wiele mnie nauczył. Już nieraz leczyłam chore zwierzęta. Na pewno potrafią pomóc twojemu tygryskowi. Misia powiedziała to z tak wielkim przekonaniem, że chłopiec nie wahał się ani chwili dłużej. Przecież jego przyjaciel pilnie potrzebował pomocy. Otulił kociaka mocniej i szybko podążył za Misią. Gdy dotarli na miejsce, dziewczynka zaprowadziła chłopca pod wielką lipę w ogrodzie. To tutaj, wskazała z dumą na domek na drzewie, nad którym wisiała kolorowa tabliczka. Lipowa klinika doktor Misi. Przeczytał zaciekawiony chłopiec i wszedł za Misią do środka niewielkiego domku. Postaw go na stole, proszę, powiedziała Misia, odstawiając na bok mokrą parasolkę i zdejmując płaszczyk. Tutaj możesz powiesić kurtkę. W mojej klinice jest zawsze ciepło. Chłopiec odwinął kociaka z koca i ostrożnie postawił we wskazanym miejscu. Maluch trząsł się na całym ciele. Psik! Kichnął kociak i skulił się przestraszony. Wygląda na poważnie przeziębionego, stwierdziła Misia, spoglądając na zlękniony pyszczek zwierzątka. Nie bój się, muszę cię teraz zbadać, dodała, głaszcząc kotka po miękkim futerku. Tygrysek nieufnie spoglądał na dziewczynkę, a potem poszukał wzrokiem swojego przyjaciela. Miau! Zapiszczał cieniutkim, zasmuconym głosikiem. To nie będzie bolało, przekonywała Misia, nie przestając głaskać kotka. Zobacz, tutaj mam słuchawki. Wyciągnęła z kieszonki stetoskop i założyła go na uszy. Posłucham, jak bije twoje serce, obejrzę gardło, a potem dostaniesz lekarstwo. Zaufaj mi, jestem doktor Misia i chętnie pomagam chorym zwierzętom. A ja jestem Grześ, przedstawił się chłopiec. Psik! Kichnął kociak i zadrżał z zimna.
Masz spory katar i do tego gorączkę. Ale nie martw się, za kilka dni będziesz znów zdrowy, stwierdziła Misia, rozpoczynając badanie. Gdzie się tak przeziębiłeś, tygrysku? Chyba poszedłeś na zbyt długi spacer. Kociak ponownie spojrzał na Misię. Powoli przestawał się jej bać. Ta dziewczynka była bardzo miła i delikatna. Czuł, że nie zrobi mu krzywdy. Miau, miau, pisnął cichutko i zerknął na Grzesia. W środę tygrysek wybiegł po kryjomu do ogródka i dopiero po dłuższym czasie zorientowaliśmy się, że go nie ma. Gdy wpuściliśmy go do domu, był strasznie zmarznięty i przemoknięty. Grześ pogłaskał pupila po pasiastym futerku. Miau, miau. Zamiauczał ponownie tygrysek. Nic dziwnego, że tak kicha. Przecież od tygodnia cały czas pada, zauważyła Misia, zaglądając kociakowi do gardła. Dobrze, że twoja mama zauważyła go wreszcie na tarasie. Skąd wiesz? Zadziwił się Grześ i spojrzał uważniej na Misię. Domyśliłam się. Misia puściła oko do kociaka i z ukradkowym uśmiechem szybko odwróciła się w stronę Popika. Popiku, naszykuj proszę małą miseczkę i łyżeczkę. Musimy napoić tygryska i podać mu lekarstwo. Będziesz potrafił to zrobić, Grzesiu? Po chwili chłopca całkowicie zajęło pojenie przyjaciela. Na szczęście kociak namawiany przez Misię bez problemu połknął lekarstwo i cicho mrucząc obiecał robić to przez najbliższych kilka dni. Tygrysek musi dużo pić, a do jedzenia nie dawaj mu suchej karmy, Grzesiu. Ma chore gardło i nie może jeść nic twardego. A za tydzień zajrzyjcie do mojego dziadka na kontrolę. Gabinet będzie już otwarty, zapewniła Misia i podrapała kociaka za uszami. Nic się nie martw, maluchu. Za kilka dni będziesz znów biegał po ogrodzie. Tylko pamiętaj, nie na deszczu. Misia z uśmiechem pogroziła mu palcem, a tygrysek cichutko zamruczał w odpowiedzi. No dobrze, możecie iść, Grzesiu. Dam ci tylko coś innego do przykrycia tygryska. Tamten koc jest całkiem przemoczony. Misia zaczęła rozglądać się po wnętrzu lecznicy. W tym samym momencie Popik podbiegł do niej z wiklinowym koszykiem i wyciągnął z niego starą wełnianą chustę. Świetnie, Popiku, pochwaliła przyjaciela. Będzie idealna. Gdy Grześ z tygryskiem opuścili lipową klinikę, Misia szybko wciągnęła płaszczyk i chwyciła parasolkę. Biegniemy do domu. Mam nadzieję, że mama usnęła i się o nas nie martwi. Jednak gdy tylko dziewczynka otworzyła drzwi, wiedziała, że mama nie śpi. W całym domu unosił się apetyczny zapach. Maliny? Jeżyny? Oboje z Popikiem chłonęli smakowitą woń, wchodząc do kuchni. Mamo, dlaczego nie leżysz w łóżku? Ileż można, misiu? Uśmiechnęła się mama z nad patelni. Poza tym, ja też chciałam ci zrobić niespodziankę. Ty dałaś mi wiosnę w wazonie, a ja mam dla ciebie lato na talerzu. Co powiesz na racuszki z jagodami? Misia z zapałem zabrała się za podwieczorek, a Popik cierpliwie czekał przy drzwiach na swoją kolej. Wiedział, że pani Kasia nie znosi śladów mokrych łap. Trudno. Wpatrzony w przyjaciółkę i jej mamę, z ciekawością przysłuchiwał się rozmowie. Widziałam, misiu, że miałaś dziś gościa w swoim domku na drzewie. Tak, spotkaliśmy tego chłopca pod gabinetem dziadka, przyznała Misia, oblizując cukier z ust. Przyszedł z chorym kociakiem, nie mogłam ich zostawić bez pomocy. I jak? Udało ci się pomóc? Zapytała pani Kasia z uśmiechem. Myślę, że tak. Ten maluch był tak samo przeziębiony jak ty. Dałam mu lekarstwo i kazałam odpoczywać. Jestem pewna, że za tydzień oboje wrócicie do zdrowia, oświadczyła Misia, pochłaniając kolejnego racuszka. Dziewczynka nie pomyliła się. Tydzień później pani Kasia czuła się wyśmienicie i przygotowała wspaniały, powitalny obiad dla dziadków. A gdy wyczekiwani goście wreszcie zjawili się w domu Misi, dziadek Tadzio wyściskał wnuczkę i szepnął jej do ucha. Był dziś u mnie chłopiec z twoim pacjentem.
Kociak jest zdrów jak rybka, a Grześ prosił, aby ci serdecznie podziękować. Świetnie się spisałaś, misiu. Zadowolona z pochwały wnuczka, mocno przytuliła się do dziadka. A wiesz, o co zapytał mnie twój kolega tuż przed wyjściem? Misia z ciekawością zerknęła na starszego pana. Czy ty przypadkiem nie rozumiesz mowy zwierząt? Zachichotał dziadek i mrugnął porozumiewawczo do misi. Dziewczynka roześmiała się i przyłożyła palec do ust. Może i potrafię, ale to tajemnica. Szepnęła z uśmiechem i oboje w doskonałych nastrojach poszli próbować pysznych smakołyków. Koniec. Dziękuję.